Cuando despierto, tengo un gatito al lado, es muy peludo y algo malhumorado. Todo es distinto cuando tienes un gato, le tomas fotos y grabas todo el año. Los acaricias y empiezan a arañarte. Si te detienes, proceden a ignorarte. Cuando trabajas, tratan de despistarte y te maullan. De nuevo tienen hambre y corren de aquí para allá, buscando algo que cazar. Duermen de día y después de noche quieren jugar. Los gatitos son así, y aunque dicen que el humano